Ndabaramukije amahoro y'Imana, ndabaramukije bene data, nshuti n'abavandimwe, abari mu gatondo mbifurije kugira umunsi mwiza, abari ku mugoroba mugire umugoroba mwiza canke ijoro ryiza. Ni Jeanne Hatunga ubaramutsa kandi ubifuriza amahoro y'Imana. Nkongera nkibaza nti mbe burya hatunga nde? Hatunga Imana, Imana uhoraho Nyiringabo, umuremyi w'ijuru n'isi. Imana niyo igena vyose kandi niyo itunga abayo yiremeye, twese turi ibiremwa vyiwe, niyo mpamvu ariyo idutunga ijoro n'umurango. N'uhoraho aragahora ku ngoma, atagutunze ukuboko kwiwe ngo agugutungishe, nta mwana w'umuntu wobasha kugutunga. Uhoraho Nyeningabo niwe ugena ibidukwiye ku manywa ndetse no mw'ijoro, Uhoraho Nyeningabo niwe ugena ibizotubako imisi yose tuzobako niyo iyizi, kuko ubuzima bwacu buri mu biganza vyayo. Nuko rero nkibaza nti mbe none ko Uhoraho ari we atuzigama akaba ari we aturinda twokora iki? Twomuha iki kugira tumushimishe? Nta na kimwe tworonka ko twe turi abana b'abantu, keretse gusa kuvuga tuti dushime uko bukeye, iyo mbyutse mu gatondo nkabona ndacahema, iyo mbyutse nkabona ndashobora gutambuka, nkabona abo turi kumwe hirya no hino baracari bazima, ndavuga nti urakoze, nkashima. Kandi iyo bwongeye gukira nkabona twese turacahema, turacagendagenda, twakoze ibikorwa bitandukanye, naho nyene ndavuga nti urakoze. Niyo mpamvu rero byose mbona yuko tubihabwa n'Uhoraho, nkakomeza mvuga nti hatunga Imana, Imana Nyiringabo, hatunga Imana kuko niyo igena kandi ikagenura, niyo yonyene ishobora gufata ijambo rya nyuma ku bugingo bwacu, kuko niyo yaturemye turi abana bayo. Nje nshima rero, nshima Imana, nshima Jehova kuko ari we muremyi wacu, nta hantu mbona nohera kuko mvuze ati nandike iby'urukundo rw'Imana, ntaho noronka mbyandika, impapuro zose zoshira, novuga ngo ndirimbe naho nyene noririmba nkageraho ngasarara, ijwi ryanje rikarangira, nta nubwo nzi kuririmba neza, novuga nti reka mvuge mbwire abantu bose bwo kwira bugaca, urukundo rw'Imana ni rurerure cane. Ariko reka mfate kano kanya gatoya gusa mvuge ibyo Imana yakoze mu majambo make, mvuge gusa uko Imana ari nziza, uko Imana yangiriye neza mu buzima bwanje bwose, mvuge uko nabonye Imana nkabona ko Imana ariyo ndiho, Imana ndiho kuko n'ubundi ndiho ku bwayo, nkabona uko Imana igira neza, ukuntu yantunze nkiri muto cane gushika kuri aya masaha, nkavuga nti hatunga Imana koko, kuko Imana niyo itunga abayo, abo yiremeye n'intoke zayo, nkongera nkavuga nti turiho ku bwayo, niyo yonyene izi ivyatubayeho n'ibizotubaho ubuzima bwacu bwose. Narabonye Uhoraho Imana, narayibonye muri byinshi, narayibonye ikibogora aho yandinze guhogora, aho yangiriye neza ikangirira ibambe, ikambabarira itamparuriye ibyaha vyanje, ikatugaburira twege twese, ikatuzigama mu rukundo rwayo, ititaye ku bigabitanyo vyacu, iyo tuyitakambiye tukayihamagara tutabeshe ngo tuvuge ko twera, tukemera ibyaha vyacu, ikatugirira imbabazi kuko twese twari abanyabyaha, ariko iratubabarira itugirira ubuntu. Yaratugiriye neza aho ibumba ryegeranirizwa hamwe mu biganza vy'Uhoraho Nyeningabo, ikavuga ati baho, amaze umwana w'umuntu nkabaho, ikavuga ati nukure ngakura n'abandi bose bagakura kubw'ubuntu bwayo gushika kuri iyi saha. Ubuzima bwacu yonyene ikabugaburamwo ivyiciri, ikavuga ati kuva mu bwana bwawe, ikagira neza, igakoresha abarezi, ikakura ibifatika mu bidafatika, ibitabonwa n'amaso yabo, ariko Uhoraho Nyeningabo we akaba yari yabibonye, ni nayo mpamvu mushima cane, ikabirinda yonyene irindishije ijambo ryayo, kuko iravuga bigakomera, yategeka bikaba, nukuri ikabirinda aho abana b'abantu batashobora kugira ikintu na kimwe bahinduraho, ariko ikavuga ati nzomubeshaho kuko nije namubonye atarabonwa, ni nanje uzomutunga mu buzima bwe bwose. Abarezi baravuga bati rero ko Uhoraho ari we udutunze, turiho ku bwayo. Bamaze kuvuga ati turiho ku bwayo, n'ubundi byose reka tubishire mu maboko y'Imana, dusange Imana, kuko iyo umuntu avuze ati nsanze Imana, ndayisanze, yonyene iranyakira. Imana ni Imana nziza, ntabwo ijya yanka kwakira abayisanze, uje wese ayigana yama irambuye amaboko, Yesu Kristo yama arambuye amaboko kugira ngo yakire abana bayo. Nuko abarezi barakomeza babeshwaho n'ubuntu bwayo, basanga Imana koko ari Imana nziza, kandi baravuga bati: "None rero ko turiho ku bwayo, kandi akaba ariyo idutunze, tukaba tubeshejweho nayo, tuzokwama twishima ijoro n'umurango, twishima hanyuma kugera umunsi wa nyuma yonyene izobibona ati ubu rero ubuzima bwose burarangiye." Imana ni nkuru, Imana ni ishimwe, Imana ni Imana nziza. Umuhanga mu by'indimi niwe yavuze ngo Jehova Jireh, bisigura ngo hatunga Imana. Imana niyo itunga, kuko mu kuboko kwayo hariyo byinshi, mu kuboko kwayo harimo ubuntu, hariyo imbabazi, hariyo ibidutunga mu buzima bwa buri munsi. Narabibonye koko iradutunga ijoro n'umurango. Imana itagutunze, nta mwana w'umuntu wogutunga, kuko umwana w'umuntu we ashobora kuguha none ejo akakwima, ariko Imana yabirambuye ukuboko kwayo ikaguha yonyene, urabitunga kandi ukabibanamo amahoro. Nuko rero narayibonye Imana, kandi ibuhoraho yandinze guhogora, aho Imana yandinze impiri ikandinda n'impiri, aho abana b'abantu bari bashatse kugira nabi, ariko Imana ikavuga ati: "Oya, ijambo ryanje ni rizima, kandi nararivuze, nzoririnda, ndinde n'uwo narivuze." Ko Imana yangiriye neza, inzigamira mu bintu byose byari bibayeho, mu bibazo, mu ngorane, mu ntambara, iranzigama mu rugendo rwose, ya nzira ndende, iranzigama mu mashamba, iranzigama mu biyaya, iranzigama kuduga imisozi, iranzigama mu kurera abana, iranzigama gushika kuri uyu munota, iranzigama koko. Niyo mpamvu mvuga nti nibyo, hatunga Imana, kuko itagutunze nta mwana w'umuntu wo gutunga. Iyo Uhoraho arambuye ikiganza cayo, abana b'abantu turahaga. Iyo Uhoraho arambuye ikiganza cayo, abana b'abantu tubaho kandi tukabaho mu mahoro. Narayibonye Uhoraho, narayibonye ikakuma, aho Imana yangiriye neza, ikatugirira neza twese n'abandi bene data, kandi ikatwereka ukuboko kwayo, ikaturinda ubutayu bukomeye, ikaturinda izuba ry'igikatu, ikadutungisha ukuboko kwayo, ikaduha amazi yayo, ikaduha amazi tukanywa, ikaduha ibyo kwambara, ikaduha ibyo kurya. Ni ukuri, aho abana b'abantu batari gushobora kutubeshaho, yo nyene yaratubeshaho. Niyo mpamvu mvuga ntihatunga Imana, kuko Imana ni nkuru, ukuboko kwayo niko gutunga umwana w'umuntu, kandi niyo nyene ibigena. Iyo yavuze ati baho, umwana w'umuntu arabaho. Narabibonye mu buzima bwanje bwose, narayibonye. Niyo mpamvu mvuga nti Jehova Jireh, Imana koko ni nzima, Imana yaradutunze, Imana nitunga abayo, twese turiho ku bwayo. Niyo mpamvu mvuga nti dushime, dushime Imana, dushime uko bukeye, dushime uko bwije. Nawe nimba hari ibyo Imana yagukoreye, ukaba ufata umwanya wo kubyiyumvira, ukabiraba, umfashe nawe dushime. Narayibonye Uhoraho, aho yangiriye neza, ikantembereza yonyene, ikanjana aho abera, ikanyicarana n'abera, ikanyicarana n'abakomeye, kandi ntari uwo kugirirwa neza, nari umunyabyaha nk'abandi bose, ariko ikavuga ati ngwino ngushire mu rundi rwego. Yonyene ikabikora ku neza yayo, atari uko nari umuntu mwiza, atari uko hari ico natanze, ahubwo ari ubuntu bwayo. Nawe mwene data, uharure ibyo Uhoraho yagukoreye, nawe urabona ko ari byinshi, maze umfashe tuyishime. Yangiriye neza rero, naho nasanze naho nyene ari mw'isi, ni yasi y'ibyaha n'ibyago, ni yasi y'ibibazo n'ingorane, aho ababyeyi barira, aho ababyeyi bahura n'intambara, aho ababyeyi ijoro n'umurango bahura n'ibibababaza, ariko Uhoraho nyene ingabo tukamusanga, tukavuga tuti: "Imana dutabare, Imana twakirira imizigo." Imana igakomeza kubana natwe, bukira tugashima Imana, bukongera bugaca tugashima Imana. Nuko rero kugera kuri uyu munota ndacabona ukuboko kw'Imana muri byose, kandi mvuga nti nishize mu maboko y'Imana, nsanze Imana ariyo nzima, nsanze Imana ariyo itunga, yatubonye tutarabonwa n'amaso y'abantu, iratuzigama, iraturinda, iradutunga kugera uyu munsi dutunzwe n'Imana. Tusanze Imana ariyo nziza, kandi ni no mpamvu dushima, dushima ijoro n'umurango. Nawe umfashe dushime. Ibyo Imana yadukoreye ni byinshi, ntabwo twabivuga ngo tubirangize, ni byinshi. Tuyishimiye ibyo yadukoreye, kandi tuyiragije n'ibiri imbere, guhera none gushika ku munsi wa nyuma w'ubuzima bwacu. Ku munsi wa nyuma w'ubuzima bwanje nzoba mvuga nti warakoze Mana, warakoze Jehova Jireh, kuko uri Imana nzima, ari wowe udutunze kandi ni wowe uzodutunga. Ubuzima bwacu bwose kuva none gushika n'iteka ryose. Murakoze rero mwese abemera gushima Imana, mwese abemera kumfasha tukazamura amaboko tugahimbaza Uhoraho nyene ingabo, Imana nyiringabo, nyiri nziza, Imana y'ubuntu n'urukundo, ibane namwe, ibahe amahoro yo mu mutima, amahoro amwe aruta y'umwana w'umuntu yo kwibwira, abane namwe mwese. Murakoze cane.